Kardom, pinivigli special report along pen nili Anjali BP, non arjoitha bertang ton pen. Kedamtang ciklo ejonra ebeng sose, kekat kecepatu bom dipu treasury asaipu, Amarendra Sharma, aruni phai inquiry dipu police pen, dispur police arideng chingnang check. Theria ciklo ke jodahut ke ongdong a contractor atum along pen, tangka ke hangdun, dipu rong supi along, hur ke chodu treasury office, aruni phai inquiry dipu police pen, dispur police atum Chelangsi, Guwahati rong supi Chaudhuri Tila pu adim, amethang ahem along pensi alang liphan neplo. Pinpur me kedamtang theria ciklo mate March ending aporahut treasury asaipu Amarendra Sharma alang li ongdung contract kacuklem abang phu bang piatum along pen aron re tangka kangthan waret ajok dipu thana along lamhoi pidam detlo laswa joini police atum kakuruk asai kedeng ahut lak pho ke chupanglem atangka longlo lahai kadu kawi alam ki mate alang li aron re asai kacuklem ajoini alang liphan asai arpupen ingthansi kinep kangnang jiaphan jisitlo setami alang li police ari dengpen kacepa jogja phan pura ke kacepa tu bonta aruni phai inquiry ni anke alang li phan nep long check lo Dipu TV Relay Center adung RMSA pen kuti atangka wardet pen kikim kerang pon ahem aningkan arjonta ingki sangman ki hot pensi kapangthang Mentela ke dam atuar PRI Dipu Relay Center pen DAVHS School adak Rastriya Madhyamik Shiksha Abhiyan Scheme pen kuti atangka kapadam pen kikim kerang ahem patang edapi pini arni anta thangnat asai amu pawang wisi pangram thip ajok kiludam chok jiaphan kisangrang nangdokok Karbi Anglong ko anlo kaching thurluma bangso ahem kelang pen ta chini on lapuan tangka kewar pen kikim tan ahem ingki sangman phirui habit api kachepachong jiaphan tong laso scheme pen kim pipon ma Ancho takali bangso hem thipo kikim tan pen kapangram suajok a oda dur kahino kangri kangkrang amunit chipachong abuha chimandersi thekponlong Dilai PS angkang aruni phai crate troxy arnikang sampor 5 klimalom ihum MN 018915 LP truck Guwahati pen Dimapur ke damba mahut National Highway thongkai truck atuar pi dilai cement factory adong along chipar lephet Tuwar pi ang bong achitim chit along truck kachaparlep kaparpan pet ajok nat kacheleng ki ongdung truck bus haihui chelengun edetlo dilai police atum adim pali dunlo sita kang thurji aphan awar sai kavidar ajok tuwar khang pringsi dokoklo laswa truck kaching koilaki tuwar kahingno pik pen ajok pusi hadak adung arai ki dua tumpen pachini lapenjong si laswa tuwar selam lelang puluti aprang ansusi gari motor atum kaching koi jilang si angring dolang Kachingkoy ho driver lapen handyman atum kupai ke mi thang thelang pusi pachini Kedamtang aruni phai cleaner cap arni pen pangcheng ponsi aruni phai cleaner cap arni nini aparman kapaman pon karbilamet amai atiri lapen hanjang langsu aro pen kachepahem phu amai hirbang amai mesen pen kapajut pon Ni pialam ni chinghon chinam pu athi pialam en ponsi bangso hirbang amai paman pon la bangso hirbang amai along ongdong hirbang lapen hirbang piatum chetong donsi mai along ardi pitun lamet po karbilamet amai mai pu suren kramsa KLA kongchen bang kamsing hansi karbinglong tanmas komsiliam barim rajendra rongpi karbinglong tanmas komsiliam barim surjorong khar karbinglong tanmas komsiliam barim kumsing de pen chenglok kithe kiding mate lamet kuru atum chetong don Daktor akan hanpari in jolan hiri nangni silen ye penye nangni cici cimite pangkiri idam terangli ini nadone mithang atuar munit ang lungsi munit ke kambo lasi milkhang aluti Cigo aja cigori labangso ahirbang amai nini kapidopon misen pen samjin pen pachunpon Karbi Anglong Autonomous Council along Congress ningkan krip ho chari pontanglo lapen non BJP mate parivartan asorkar nang chari tanglo bonta koila mati along kachelardon ang thek awilang Kedamtang aruni phai cresel ke parni nilip constituency angkang arlo along rat atum kaching thursi kinang jipura kedamtang congress kachari aning kedog kavipen ajok kachelar mate parivartan dudunang jipura parivartan asorkar aphan rat pen ingwai pontanglo
Karbi Anglong Autonomous Council along Congress pen non BJP Sarkar charidat aphita radatum koilamati moikro lapen sarthi to biadak Karbi lang so aroy ki hatpet ajok radatum kidam kewang pinangan kasiksak chetong nanglo bangso puthak nilip students and youth council atum pen rong arat chelangsi rat kidam kewang ki joy keji aphan pini chek adolong kimrang pon radatum kisung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan kithir thip adolong ki kimpon ji aphan rong arat pen NSYC atum chuning ripon po pusi rat atum ningje pon Kidamtang aruni phai ingkoi aningwe aju porphai sirkep malom Dokmoka Police Station angkang arlo Jaipong along Raikom Saikhi lapen Karbi People Liberation Tiger angbong kachetengkheng Raikom Saikhi lapen armok suatum chelangsi klempar asong atum aphan katarlip asai kedeng hut Jaipong pen longnit along KPLT pen Chi Abdullo laswa hut JCB katewar Adil Hussein pu abang pu aphan Police atum KPLT atum arideng pen pajogdun Kachini dun atengke JCB katewar abang pu Hussein aphan nep ing hupon det si sika lak ing koira pho atangka ke hangdolo setame la suangbong lak phora suri phokep atangka pen puthot halaso JCB katewar abang pu aphan kelu thuji aphan si alang litum angbong lam chekroi dolo la so tengsi ke hang tang atangka nangki ena hutsi police pen cheteng khenglo lapen la so ho JCB katewar abang pu aphan lo tekang plot si ajha katum ke kat et lo setame inut KPLT asong jamati KPLT dun mai phu mensing tok bi abang ke jingnang cheklo Aruni phai ingkoi ra henier ni tipu birla along Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang arideng pen Purimosor Health Club ingpupon Kangpu amai along alihi sarpu aman peng pen kachetang dun Karbi Anglong Autonomous Council CEM ronghang ahin pen kaninji pon ke kai ke ta methang okpran aphan chipa misenangji lapen ke misenji aphan ajara bidi sita klempon nangji jasemet pen hem kajubuchi mati hem ki duasar pe maratum lapen arta jumo e lapen ongo e hud okpran misen pen kido thekji aphan lahai health club along dam pen chisik dam longpo lapen anparta yoga fitness zumba classes aerobic classes lahai hoi sitame klempon loti okpran kai ke ta misenji pusi ningjepon bangswa hud Deputy Speaker Rita Singhi MACD Uping Maslai lapen Ward Commissioner atumta chetongdon Aruni phai ingko rehniar ni Army Red Horn Division pen Chepatir Piponsi Bukulia English LP School along Thengpi aklem ke asai kedeng Bukulia English LP School along Kacharli Osomar atum kadukawi ba ingkoi atum Thengpi aklem ke along Chirap chetodon Bukulia Army Commanding Officer kachetongdon along kadukawi rong ingkoya thengpi aklem e sompon lapen Bukulia English LP School along Kacharli Osomar lapen thanbang atum kachirap chetodon aputhak Army Red Horn Division ahin pen kachuru pajirpon Kedamtang aruni phai Great Rock Sierni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along Team Karbi Anglong CEM tuliram ronghang Japonsi HSLC surihini rakre sirkep asalang ketok along phantrok sirkep kelongdun bangkrip trok aphan karchwa sai kedeng Karbi Anglong Autonomous Council pen kamat hapon kewang journey keding aphan methang along ri awsomar atumsi doctors engineer IAS officer lapen prek jam alain nathu tame kapaprang tun onji aphan methang amunit aphai ongnang popu kamatha pangching ponsi pining phantrok sirkep satlang ki undun aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen suri phokep lapen certificate ipak pathik ponsi aning kanwang ta first division ki un atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kirap pidupon verpo lapen thu doctors kacharli aning ke hang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen si unan ke langpon popu chechaksi kacharli osomar api po atum aphan hirjume hang pidon si ning pathedon Arami Karbi Anglong Autonomous Council decision loa hoy ei decision loa hoy je jibilake Karbi Anglong Autonomous Council লগত যোগাযোগ কৰিব এইগুলোৰ MOU সাইন কৰিব লাগিব মেমorandum of understanding যে মেডিকেল পাস কৰাৰ পিছত MBBS হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে Karbi Anglongতে চাকৰি কৰিব লাগিব
Karbi Anglong te doctor kam koribo jate Karbi Anglong suke kone protek homosti goi developor jate service dibo pare he karone he sinta sosa ami Karbi Anglong autonomous council jiman kini medical student ase eulokor karone ami Karbi Anglong autonomous council por bohon te kini everything free te kini ami Karbi Anglong autonomous council por bohon কিন্তু পাস করার পিছত Karbi Anglong te চাকরি দেই করিব আছো এইটো আৰু এতিয়া আমাৰ সোণৰপুৰ পঞ্জাবৰ পিছত আমি Kedamtang aruni phai kresir kep arni kilik ang thai kalakharni kate bok het anparta environment day arni kilir seng atheng pi aklim ke idun thekji hei hui alampen khiruni ps arlo vdp amai kangni achik lojontin kapi dopon khiruni police station angkang along lapu village defense party mate vdp atumpen saikideng bom asonsi non kidobom aru achiklo abahale thotta chiroktok amai ingni pon bangso amai along manpeng alhisarpo west Karbi Anglong vdp district committee amai phu bolesor inghi usi lapen kaprek man ki duatum chitong don kachingwai ahong klam along kiklang pon atengke lok sabha kilik ang thek vote kalakha phan apor kachikom angbong mon sampen kapichun ponangji anparta apor ke wang bom environment day arni thengpi thengprang aklim lahe hoi mesen pen ki idun thekji aputhak kachingwai along lamrai dengpon thengpi karche pon arni village development committee tin atumpen thengpi aklim pachiwan pet ji aphan pachinipon environment day arni thengpi ke ponang ji adim ke jongpon atengke kopli college along si e sompon ponji aphan chiparai pon Pinivigli special report abangke lapas kang ton iglo domi thakni kardom